Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας, σας μεταφέρουμε εδώ θερμό ταξικό χαιρετισμό. Estimados compañeros, en nombre de los 80 millones de miembros de la Federación Sindical Mundial, les queremos transmitir aquí un caluroso saludo combativo. Θέλουμε να ξέρετε ότι όλα τα μέλη της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας σε όλο τον κόσμο, συνδικάτα, αγωνιστικά, ταξικά, πάντοτε έχουν στην προσοχή τους, στο ενδιαφέρον τους, την κατάσταση στην Κολομβία, τα συνδικαλιστικά δικαιώματα και τις συνδικαλιστικές ελευθερίες. Queremos que sepan que todos los miembros y organizaciones afiliadas a la FSM, organizaciones y gente con una orientación clasista, siempre tienen en el centro de su atención lo que está pasando aquí en Colombia con la violación de los derechos humanos, sindicales y laborales. Πριν 4 μέρες ήμουνα στη Βόρεια Αφρική. Hace 4 días estaba en África del Norte. Θέλω να σας πω ότι και εκεί και στην Τινησία και στην Αλγερία και στην Αίγυπτο και στη Λιβύη τα προβλήματα των εργαζομένων είναι περίπου ίδια. Y les quiero transmitir de que los problemas de los trabajadores, tanto en Egipto, en Libia, en Algeria, en Túnez, en todos estos países son iguales que acá. Και μας γεννά αισιοδοξία και ελπίδα το ότι οι λαοί πηγαίνουν στους δρόμους και διεκδικούν και αντιστέκονται, και επιβεβαιώνεται ότι η κινητήρια δύναμη στον κόσμο είναι οι λαοί που αγωνίζουν. Y nos da mucho optimismo y mucha esperanza de ver esta movilización de la gente, de los pueblos, y eso es lo que está reafirmando que el motor de todo son los pueblos mismos, la movilización de los pueblos. Αγαπητοί φίλοι και συναγωνιστές, επιτρέψτε μου να πω ότι τα 5 τελευταία χρόνια προσπαθήσαμε να στηρίξουμε τον αγώνα σας, να στηρίξουμε τα δικαιώματα, τις δημοκρατικές ελευθερίες, να υπερασπίσουμε το δικαίωμα για δημοκρατικές ελευθερίες στην Κολομβία και σε όλες τις χώρες του κόσμου. Estimados compañeros, permítanme decir de que durante los últimos 5 años hemos tratado con toda nuestra fuerza defender en la medida de lo posible los derechos humanos, sindicales, laborales, tanto en este país como en todo el mundo. Δεν θεωρούμε ότι κάναμε κάτι πολύ φοβερό και τρομερό, κάναμε το καθήκον μας, γιατί σαν ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα η FSM έχει υποχρέωση να στηρίζει, να αγωνίζεται, να διεκδικεί σε όλα τα επίπεδα για δημοκρατικές και συνδικαλιστικές ελευθερίες. Άρα δεν λέμε ότι κάναμε κάτι σπουδαίο, κάναμε το καθήκον μας. Y nosotros no consideramos que hemos hecho algo especial o algo extraordinario. Hemos hecho simplemente nuestro deber, porque según nosotros en la FSM y según la orientación clasista que tenemos, creemos que esto es lo normal, lo que debemos hacer, defender los derechos de cada trabajador. Επιτρέψτε μου λοιπόν, σαν ένα σύντομο απολογισμό μπροστά σας, να θυμίσω μερικές από τις δραστηριότητες μας για την Κολομβία στα 5 τελευταία χρόνια. Entonces, permítanme presentar algunas de las actividades que hemos organizado, acciones y actividades que hemos preparado, organizado como FSM para apoyar a Colombia, así muy resumidamente. Κάθε χρόνο τον Ιούνιο στις λίστες της FSM συμπεριλαμβάνουμε, περικλείουμε αγωνιστές από την Κολομβία και δικηγόρους και συνδικαλιστές, προκειμένου να έχουν το δικαίωμα για να έρθουν μαζί μας στο Διεθνές Γραφείο Εργασίας να προβάλλουν τα δικαιώματά τους. Cada año, en el mes de julio, incluimos en nuestros listados de la FSM a nombres de cuadros sindicales colombianos, como de abogados también colombianos, para que vengan con nosotros a defender los derechos de los trabajadores colombianos. Κάναμε ειδική συνάντηση με τον Γενικό Διευθυντή επίσης μέσα πριν 3 χρόνια, με τον Γενικό Διευθυντή του ILO, τον Χουάν Σομάβια, δίνοντάς του υπόμνημα, 10 σελίδων υπόμνημα που είχαν ετοιμάσει
αγωνιστές του ταξικού συνδικαλιστικού κινήματος από την Κολομβία και αναφέρονταν και στις δολοφονίες και στις εξαφανίσεις και στην στέρηση συνδικαλιστικών δικαιωμάτων. Hemos realizado un encuentro especial con el director general de la OIT, Juan Somabria, presentándole un documento de más de 10 páginas que habían preparado compañeros, cuadros sindicales de acá de Colombia, precisamente denunciando la violación de derechos humanos, sindicales y laborales acá en Colombia. Οργανώσαμε ειδική συνδιάσκεψη αλληλεγγύης στην εργατική τάξη της Κολομβίας μέσα στα γραφεία του ILO με την παρουσία πολλών συνδικαλιστών από την Κολομβία και του Περιφερειακού Γραφείου με επικεφαλή τον σύντροφο τον Ραμόν Καρδόνα. Y hemos organizado también una conferencia especial en solidaridad con el pueblo y los trabajadores colombianos dentro de la oficina de la OIT, donde estaban presentes algunos cuadros sindicales colombianos y también el representante, el secretario de la oficina regional, el compañero Ramón Cardona. Το 2010, πριν από λίγους μήνες, τον Ιούνιο, όταν συνδικαλιστές και από την Κολομβία, δυστυχώς, συμφώνησαν να βγει η Κολομβία, η κυβέρνηση της Κολομβίας από τους κατηγορούμενους. Εμείς επιμέναμε ότι θα έπρεπε να καταδικαστεί η κυβέρνηση της Κολομβίας στο Διεθνές Γραφείο Εργασίας. En junio pasado, en junio del 2010, desgraciadamente aún algunos sindicalistas colombianos defendieron dentro de la OIT a que saliera el gobierno colombiano de la acusación sobre los crímenes que ha cometido en contra de los trabajadores, todo eso que hemos mencionado. Nosotros, como FCM, hemos defendido ferozmente a que siguiera a ser acusado el gobierno el gobierno colombiano y que se condenara. Στα πλαίσια αυτά κυκλοφορήσαμε και μια ειδική αφίσα την Πρωτομαγιά, νομίζω του 2009, για τις δολοφονίες στην Κολομβία συνδικαλιστών. Y dentro de este marco también habíamos circulado una pancarta especial, me parece, si no me equivoco, en mayo del 2009, denunciando precisamente los asesinatos de cuadros sindicales colombianos. Και την ίδια χρονιά, την Πρωτομαγιά, μαζί με τον Χοακίν, τον σύντροφο του Χοακίν Ρομέρο στην Αβάνα, τότε συζητήσαμε για πρώτη φορά και καταλήξαμε να οργανώσουμε αυτό το σεμινάριο εδώ, μαζί με το ΟΗΤ, με το συγκεκριμένο θέμα για τα συνδικαλιστικά δικαιώματα και τις ανθρώπινες ελευθερίες. Y fue en este año, precisamente allá en Habana, en el 1 de mayo, que junto con el compañero Joaquín Romero habíamos decidido de organizar este seminario en colaboración entre la FCM y la OIT, precisamente para exponer ese tema de la violación de derechos sindicales, laborales y de derechos humanos en Colombia. Έτσι θα συνεχίσουμε και δίνοντας πρέπει ακόμα περισσότερα να κάνουμε γιατί η κατάσταση είναι και σημαντική και κρίσιμη και ο διεθνισμός και η αλληλεγγύη είναι βασικό εργαλείο, είναι βάση της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας και του ταξικού συνδικαλιστικού κινήματος. Y así vamos a seguir con esta orientación porque el internacionalismo y la solidaridad son bases, son una herramienta básica del movimiento sindical y obrero de orientación clasista. Δυστυχώς η κατάσταση στο ΟΗΤ δεν είναι καλή. Το ΟΗΤ σήμερα είναι ένα μονοπόλιο στην ουσία των εργοδοτών και των κυβερνήσεων. Desgraciadamente la situación hoy en día en la OIT no está buena. Es decir, la OIT se ha convertido en un monopolio de la patronal, de la gran patronal. Και των κυβερνήσεων. Y de los gobiernos. Και το ζήτημα είναι ότι εμείς πρέπει να πιέσουμε, να απαιτήσουμε λύσεις, όχι μόνο λόγια, γιατί στα λόγια κάθε χρόνο βγάζουν αποφάσεις. Πράξη δεν κάνουν αυτά τα λόγια και αυτό πρέπει να απαιτήσουμε σαν συνδικαλιστικό κίνημα. Y nosotros debemos presionar y debemos exigir a que se tomen, no solo tomar decisiones y solo hablar. Hay que tener acción y que esa acción se realice, que se haga una realidad.
hay que tener resultados y en este sentido el movimiento clasista tiene que presionar. Ακούγοντας λίγο πριν εδώ την δικηγόρο που μίλησε, πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να κάνουμε μια ειδική συζήτηση πώς θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε δικηγόρους που παλεύουν στο πλευρό του συνδικαλιστικού κινήματος για την υπεράσπιση των συνδικαλιστικών δικαιωμάτων σε μια περίοδο που στην παγκόσμια καπιταλιστική κρίση, σε φάση παγκόσμιας καπιταλιστικής κρίσης, dejete μεγάλη επίθεση η εργατική τάξη και οι κατακτήσεις μας. Escuchando hace rato a la representante de la Asociación de los Abogados, pensé precisamente de que deberíamos aprovechar lo máximo posible de los abogados que están luchando junto y a la par de los trabajadores defendiendo sus derechos, precisamente en este momento de una crisis del sistema capitalista que está atacando ferozmente a todos los derechos laborales, sindicales, etc. del mundo trabajador. Θέλω να τελειώσω αυτή τη σύντομη παρέμβαση για να μην σας κρατάμε άλλο στον χρόνο, λέγοντας δύο πράγματα για το 16ο Παγκόσμιο Συνδικαλιστικό Συνέδριο που ετοιμάζουμε και θα γίνει 6 με 10 του Απρίλη στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Ahora quisiera concluir esta intervención para no cansarnos más, diciendo dos cositas sobre el 16 Congreso de la FSM que se va a realizar entre el 6 y el 10 de abril en Atenas. Εκτιμούμε ότι περίπου 650 συνδικαλιστές ηγέτες από περίπου 90 χώρες του κόσμου θα συμμετέχουν. Estimamos que van a participar como alrededor de 650 delegados de más o menos 90 diferentes países de todo el mundo. Πιστεύουμε ότι τα ντοκουμέντα, οι συζητήσεις, οι διαδικασίες θα είναι θέλουμε να οργανώσουμε ένα συνέδριο ανοιχτό, δημοκρατικό, ταξικό συνέδριο. Queremos organizar un congreso abierto, democrático y debativo con debate y clasista. Ένα συνέδριο που και οι συζητήσεις και οι αποφάσεις που θα πάρουμε θα ανοίξουν δρόμους, θα είναι ένα βήμα μπροστά σε όφελος της παγκόσμιας εργατικής τάξης. Un congreso que va a ofrecer la oportunidad de que el movimiento obrero mundial sea un paso adelante a la defensa de los derechos de los trabajadores. Περίπου νομίζω 14 Κολομβιάνοι συνδικαλιστές έχουν δηλώσει συμμετοχή. Me parece que van a participar 14, han solicitado su participación 14 cuadros sindicales colombianos. Θέλουμε να διαβεβαιώσουμε όλους σας ότι η φωνή και η αγωνία της εργατικής τάξης της Κολομβίας θα ακουστεί δυνατή μέσα στο 16ο Παγκόσμιο Συνδικαλιστικό Συνέδριο. Queremos asegurarles a todos de que la voz y la ansiedad del movimiento obrero colombiano se va a escuchar muy fuertemente dentro del Congreso. Ζήτω η εργατική τάξη, ζήτω η εργατική τάξη της Κολομβίας. Viva la clase obrera colombiana.